Tuhan lé, saboh anteuk sayang. Kaseb nama, lôn teuingat keu ayah. Bukaseb jeuet nyoe. Lah babah lé nyoe, jeuet lé dua nyoe. Lôn peujeuet lé dua nyoe. Berangkatlah Nabi untuk jak ziarah kubu Abdullah di Madinah. Ketika mereka tiba di sana, Nabi dan ibunda hanya mampu menatap, hanya mampu memandang sepasang batu nisan yang terpancang di atas kubur yang terbujur kaku, yang terdiam seribu pasang. Nabi neuduek bak binéh jrat ayah. Aminah neuduek di samping Nabi. Deungon ie mata neusampôh-sampôh ketika neupandang aneuk neuh nyang yatim. Nabi nyang lisé ceudik cinta sangat kepada ayah. Nabi neutadahkan jaroe u langét neumeulakée, "Ya Allah, neusayanglah kepada ayah lôn. Neusayang pula kepada mak. Neubri keutabahan dan keusabaran kepada mak lôn dalam neupeurayeuk lôn seurang diri. Ya Allah, neubri ayah lôn teumpat nyang jroh nyang suci di sisi Droe, ya Allah. Neupeurteumpat keu ayah lôn dalam syeuruga, ya Allah." Aminah neucom aneuk neuh, kaseb neudua, beukah dada mak neuh. Jak tawoe neuh, bék malam dalam peurjalanan uroe teuka seupôt. Mak sang kureueng seuhat neuh. Mak takot brat sakét, mak teuh sinyak hana soe puwoe. Jak dua. Neusayang pula kepada mak. Neubri keutabahan dan keusabaran kepada mak lôn dalam neupeurayeuk lôn seurang diri. Ya Allah, neubri ayah lôn teumpat nyang jroh nyang suci di sisi Droe, ya Allah. Neupeurteumpat keu ayah lôn dalam syeuruga, ya Allah. Aminah neucom aneuk neuh, kaseb neudua, beukah dada mak neuh. Jak tawoe neuh, bék malam dalam peurjalanan uroe teuka seupôt. Mak sang kureueng seuhat neuh. Mak takot brat sakét, mak teuh sinyak hana soe puwoe. Jak dua tawoe inoe aju. Nabi neutangah ateueh mak. "Mak, kadang-kadang singoh lôn meunyoe teuingat lom keu ayah mak mé lôn lom bak kubu ayah mak beugét. Tapi mak ka bajée ayah mak meukeubah beugét mak beuh. Bék neupinah-pinah, bék neubah-bah mak. Keu geulantoe lôn pandang ayah, lôn pandang bajée ayah. Kadang lôn seuuem asoe bati lôn rindu keu ayah mak, peulimbot mak lôn bajée ayah." Gét, tuah gét, beujak tuah tawoe. Berangkatlah menuju pulang. Watée trok bak saboh gampông nyang beunama Abwa, 8 kilo teuk ngon jalan rayeuk, 3000 mil teuk deungon Meukah, sangat jauh. Aminah seurangan jantong, leumah geumulai. Mula-mula peurasaan neumumang, mata neubeurgunang-gunang, bibir neupucat, wajah neupucat, sendi-sendi neuleumah. Langét sang-sang meubuta, bumoe sang-sang singét, reubahlah Aminah peurlahan-lahan dikeue Nabi. Nabi neupeutheun mak neuh, tapi tiada mampu. Ketika Aminah ka terlentang, ie mata Aminah bercucuran. Bak ujong mata blah rot uneuen meunetes keunong geulinyueng. Neusayang pula kepada mak. Neubri keutabahan dan keusabaran kepada mak lôn dalam neupeurayeuk lôn seurang diri. Ya Allah, neubri ayah lôn teumpat nyang jroh nyang suci di sisi Droe, ya Allah. Neupeurteumpat keu ayah lôn dalam syeuruga, ya Allah. Aminah neucom aneuk neuh, kaseb neudua, beukah dada mak neuh. Jak tawoe neuh, bék malam dalam peurjalanan uroe teuka seupôt. Mak sang kureueng seuhat neuh. Mak takot brat sakét, mak teuh sinyak hana soe puwoe. Jak dua tawoe inoe aju. Nabi neutangah ateueh mak. "Mak, kadang-kadang singoh lôn meunyoe teuingat lom keu ayah mak mé lôn lom bak kubu ayah mak beugét. Tapi mak ka bajée ayah mak meukeubah beugét mak beuh. Bék neupinah-pinah, bék neubah-bah mak. Keu geulantoe lôn pandang ayah, lôn pandang bajée ayah. Kadang lôn seuuem asoe bati lôn rindu keu ayah mak, peulimbot mak lôn bajée ayah." Gét, tuah gét, beujak tuah tawoe. Berangkatlah menuju pulang. Watée trok bak saboh gampông nyang beunama Abwa, 8 kilo teuk ngon jalan rayeuk, 3000 mil teuk deungon Meukah, sangat jauh. Aminah seurangan jantong, leumah geumulai. Mula-mula peurasaan neumumang, mata neubeurgunang-gunang, bibir neupucat, wajah neupucat, sendi-sendi neuleumah. Langét sang-sang meubuta, bumoe sang-sang singét, reubahlah Aminah peurlahan-lahan dikeue Nabi. Nabi neupeutheun mak neuh, tapi tiada mampu. Ketika Aminah ka terlentang, ie mata Aminah bercucuran. Bak ujong mata blah rot uneuen meunetes keunong geulinyueng blah rot uneuen. Bak ujong mata blah rot wie Aminah meunetes keunong ôn geulinyueng blah rot wie. Karena Aminah posisi teuleuntang dan memandang kepada jantong até nyang terakhir. Nabi neumarit, "Mak, bèk neuhinoe aneuk mak. Nyoe keuh teumpat layak mak bagi geutanyoe. Jak mak tawoe gampông." Aminah hanya mampu menangis dan berkata, "Neuk meutuwah, kon mak sengaja. Tapi mak sakét neuk. Paki neuk. Weueh that até mak di saat mak pandang gata ubit mantong. Tetapi penuh penderitaan dan kesedihan. Meunyoe barokon neuk penderitaan sama-sama tatanggong dua neuk dalam rumoh peninggalan ayah. Mak khawatir neuk, mungkin mulai uroe nyoe ka roh si nyak mantong nyang tanggong beban penderitaan seorang diri. Neuk, malaikat Izrail ka deuh mak kalon sayang. Kadang uroe nyoe mak woe bak Allah neuk, mak seutôt ayah paki neuk. Mak bèk neutinggai lôn meunan na mak. Keuhana ayah sajan lôn, beuna keuh mak sajan lôn. Bak teumpat lôn meungadu, teumpat lôn meumanja. Neuk, malaikat Izrail ka deuh mak kalon, saha mungken lé bagi mak. Neuk meutuwah, meunyoe mak hana lé, si nyak woe bak saudara aneuk beuh. Mak, walaupun berjuta ureueng laén mengulurkan tangan mengatakan cinta dan sayang keu lôn, han saban mak lagèe gaséh sayang droeneuh keu lôn. Allah Maha Penyayang, neuk meutuwah. Muhammad, mak lakèe meu'ah bri that neuk beuh. Sabab mak ka roh mak mé si nyak lam rantô sementara han sanggob lé mak puwoe. Percayalah Intan, mak hantom pernah bercita-cita untuk mak kandong si nyak mak peulahé supaya sengsara. Tidak, tidak. Tetapi takdir neuk tuan. Neuk, mak hanya mampu berwasiat neuk. Ketika mak hana lé si nyak beugöt-göt akai neuk beuh. Bèk paké-paké tuan. Meunyoe ipoh lé gob bèk lawan-lawan, neuk meutuwah bèk lawan. Neuk, beucarông bloe gaséh sayang gob. Meunyoe geutanyoe carông tabloe gaséh sayang gob, gob akan disayang teuh. Beuphôi tuleueng. Meunyoe geutanyoe phôi tuleueng, mudah rasanya. Nabi neuklik laju. Neuk, bèk klik lé neuk. Serah kepada Allah. Muhammad, nak lôn mak, tuwah lôn mak sigoe teuk. Mak han sanggob lé mak cit ulèe leumah that-that ka. Kadang teurakhir uroe nyoe mak meuteumé ngon si nyak neuh, neuwa mak neuh, neucom mak neuh, neuklik meusôk-meusôk. Akhirnya mak neuh semakin trép semakin leumah. Pandangan mata mak semakin leumah hana berdaya. Akhirnya terdengar hembusan nafas terakhir. La ilaha illallah. Klok, su takue Aminah. Mula-mula Nabi hana teupeue mak neuh hana lé. Nabi hanya mampu neupandang bola mata mak neuh terpejam renggang tanpa berkedip. Nabi neumat bak ujong jaroe mak neuh pakat beudôh, karena Nabi ka grah. "Mak, mak neubeudôh nak mak. Lôn ka grah nak mak. Mak neubeudôh nak mak, pakon nak mak hana neuseuôt lé lôn hôi." Suwaibah dok-dok neuklik, "Aneuk meutuwah, bèk lé hôi mak neuh, mak ka jroh neuh. Mak ka mubahgia aneuk meutuwah. Mak ka jroh neuh. Mak ka neuwoe bak Allah neuh." Teuklik Nabi meusôk-meusôk. Reubah lam leubong Suwaibah. Gohlom puléh anco até Nabi, bali neupandang kuburan ayah nyang terpampang di hadapan mata. Keumbali Nabi meuteumé pandang jeunazah mak neuh itôb lé ureueng gampông, diusong lé ureueng ramé. Malaikat cukup raya neuklik di arasy. Sujud sungkur di bawah arasy. Malaikat neukheun, "Ya Tuhanku, cukup seudeh geunaséh droe. Ya Tuhanku, Nabi Muhammad nyang nyan bah kamoe peutimang, kamoe peulara, ya Tuhanku." Malaikat neujaweueb, "Hai malaikat lôn, nyan Muhammad geunaséh lôn. Kuasa droe lôn keuneuk peutimang keudroe lôn, keuneuk peulara keudroe lôn." Neuklik lom malaikat neusujud di bawah arasy menyucurkan air mata. Seupôt ie mata nyang hana hilée, seupôt keuh até nyang han meurana, seupôt keuh dada nyang hana tutong, seupôt keuh jantong nyang han binasa, seupôt keuh jantong nyang han binasa. Masa lam kandong ayah neuh ka tan, tinggai droeneuh nyan, nibak ibunda na barô 6 thon, umu janjungan nibak masa nyan, wafeuet ibunda Abdul Muthalib nyang mat pimpinan. Nenek droeneuh nyan nyang that mulia, óh na 8 thon umu janjungan, neuwoe bak Tuhan Abu cit teuma. Meutindeh lapée, meutindeh tindan. Abéh meukam dum di mata. Nabi neuklik musôk-musôk bak binéh jeurat mak. Bajée mak nyang na lam pangkée neupandang deungon geunangan air mata. Nabi neukalalui dan uneuen hanya keulihatan tanah tandus nyang gersang. Neutangah Nabi u langét hanya awan nyang bendung. Nabi neupandang kuburan mak. Mak, neubuka keujah kafan nyang na bak wajah mak, neungieng keu lôn mak. Lôn hana lé saboh na. Hana lé pat harab miyueb ngon manyang mak meutuwah. Cukup sedih penderitaan nyang neurasa lé Nabi. Walaupun lagée nyoe ulôn tuan ceritakan kaum mak, kaum ayah, tapi kon lah lagée nyoe, bahkan leubeh peudeh nyang Nabi rasakan. Ya Rasulullah, kamoe sangat cinta kepada droeneuh, ya Rasulullah. Walaupun kamoe han sempat memandang droeneuh, tapi kamoe cinta kepada droeneuh. Kamoe beriman kepada droeneuh, ya Rasulullah. Walaupun kamoe han sempat mendengar suara droeneuh, kamoe beriman bahwa droeneuh Rasul Allah. Udeb droeneuh peunoh penderitaan. Di donya droeneuh menderita. Leubeh-leubeh lom di saat droeneuh ka jeuet keu rasul, ya Rasulullah. Droeneuh dirôb. Droeneuh diusé dari gampông. Droeneuh diboikot sampoe neuteundeuk berbulan-bulan demi untuk kebahagiaan umat droeneuh, ya Rasulullah. Sehingga uroe akhirat droeneuh cit nyang bersusah payah untuk kamoe, ya Rasulullah. Di saat nabi laén mengatakan nafsi-nafsi, tetapi droeneuh, ya Rasulullah, droeneuh hai ummati. Droeneuh hai kamoe, ya Rasulullah, neutueng keu kamoe sebagai umat droeneuh, ya Rasulullah. Meunyoe droeneuh hana neutueng kamoe sebagai umat, sungguh Allah hana neutueng cit kamoe, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, neuteurimonglah pengorbanan kamoe walaupun sedikit. Walaupun kamoe hanya mampu sekedar membuat peugét khanuri pangulée kamoe, yaitu kepada droeneuh. Neuteurimong, ya Rasulullah. Kamoe cinta kepada droeneuh. Neuteurimong keu seulaweuet kamoe, ya Rasulullah. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Habibi, salamun alaika. Salawatullahi alaika, ya Muhammad wa ya Habibi. Neupreh kamoe nyoe bak ulée titi, disinan neupreh, wahé ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari. Disinan neupreh, wahé ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari. Di nabi laén ka neupeuleueh droe, neukheun bak kamoe nyoe nafsi-nafsi nyang na sayang nibak masa nyan, junjungan alam Muhammad Nabi nyang na tem sayang nibak masa nyan, junjungan alam Muhammad Nabi. Ya Rasulullah, kami tidak pandai meminta, ya Rasulullah. Maka apa yang telah Engkau minta, itulah yang kami minta, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, Kamoe kadang-kadang han sanggup mengamalkan sunnah droeneuh, ya Rasulullah. Maka terimalah setiap sunnah yang kamoe amalkan, walaupun sedikit. Nabi pandang jrat mak. "Mak, lôn han sempat berbakti keu droeneuh, Mak. Padahai lôn cukup bercita-cita. Di saat lôn rayeuk lôn keuneuk jaga mak beugöt. Lôn keuneuk peutimang mak beugöt. Tapi uroe nyoe mak hanya tinggal kenangan. Hanya saksi bisu, bajée mak nyang na lam bangkai lôn akan teulihat bak labang buet seulama-lamanya. Sikat nyang mak seumeurah baroekon ka teutiek bak palang meuh hana geusocok. Kanot nyang mak tagun bu baroekon meugom lah di dapu untuk seulama-lamanya. Mak, uroe nyoe hanya doa mak lôn panjatkan keu hadirat Allah. Semoga mak beumusapat deungon ayah dalam syurga. Ya Allah, ya Tuhanku, neusayanglah keupada keudua ureuëng chik lôn. Andai kata keudua ureuëng chik lôn berdosa, ampunilah dosanya. Andai kata keudua ureuëng chik lôn bersalah, maafkanlah kesalahannya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina wa limasyayikhina wa lijami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalatu wassalamu alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kaum mak, jeuem pih ka poh 12:30 kureueng 5 menit. Mungkin panjang lebar lôn tuan Malik le kesalahan. Lôn lakée meu'ah karena lôn tuan sidroe hamba Allah yang serba kekurangan dalam segala bidang. Akhirul kalam.